Yeni doğan bebek neden ağlar, şeytan ona ne yapar? Dünyaya gelen herkesin ilk yaşadığı duygu veya eylem ağlamaktır dostlarım. Ebu Hureyre radıyallahu an konuyla ilgili şunları söylüyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şunları duydum. Adem'in çocuklarından hiçbir çocuk yok ki doğduğu an şeytan ona dokunmuş olmasın. İşte doğarken ağlaması şeytanın ona dokunmasından kaynaklanıyor. Ancak Meryem ve oğlu yani Hazreti İsa ve annesi bundan müstesnadır. Yani anlayacağınız dünyaya geldiğimizde ilk tanıştığımız kişi şeytandır dostlarım.